bà lấy dương mơ tệ tông tên nâng risk management mà đó hay ní cứ mê riêng tìm bầm buồn nâng ngày hay dương mơ thằng ở khnia tại mà đón tới cứ khuyên tha risk management cái số tha ta ta risk nâng cứ chiều vậy vì cứ chỉ potential problem might or might not happen cứ vì ai cả lớn được gọi mình ai cả lớn dương ở đằng tí two component two elements cứ change or probability of occurrence ឬក៏ consequent loss or impact គឺមាន two component ហ្នឹង can be avoid risk some risk can be avoided but not all we are concerned about risk when we run the software development projects risk that user run when they use our software អញ្ចឹងយើងមើល reactive ជាមួយនឹង proactive risk strategy តើពីរនឹងខុសគ្នាមិនគឺលក្ខណៈ reactive ហ្នឹងគឺលក្ខណៈដូចថាពជាពេលណា don't worry I think of something or firefighting បើលក្ខណៈ proactive វិញគឺធ្វើការ identify នៅ potential risk ហ្មងហើយ access of likelihood of their happening គឺយើងចង់មើលវាកើតឡើងនៅបែបណាហើយ estimate their impact យើងធ្វើការប៉ាន់ស្មានណាហើយ plan to manage this risk avoid ឬក៏ reduce នៅ likelihood prevent ហើយ continuous plan គឺយើងឃើញហើយសម្រាប់ plan នៅក្នុងការ manage នៅ risk contingency ហ្នឹង contingency plan ហ្នឹងគឺគេចង់និយាយតាក់ទងទៅនឹង plan ដែលគឺថាយើងកម្រងទុកមុនដែលថាអ្វីនឹងកើតឡើងណាតាក់ទងទៅនឹង risk អស់ហ្នឹងក៏ចង់និយាយថាតាក់ទងទៅនឹងកើតឡើងនៅពេលអនាគតអីជាដើមហ្នឹងហើយយើងមើលទៀតតាក់ទងទៅនឹង risk categories គឺ risk ហ្នឹងវា involve នៅ uncertainty ហើយជាមួយនឹង loss ហើយ project risk ហ្នឹង return the plan ដោយសារតែវា impact គឺ on delivery date គឺយើងអាចធ្វើវាតាន់ពេលឬក៏ budget overrun គឺចំណាយលុយច្រើន factor are project complexity size ជាមួយនឹង structural uncertainty ហើយនឹងអានឹងតាក់ទងទៅនឹង project risk ហើយបើយើងមើលទៅលើតាក់ទងទៅនឹង technical risk គឺវា threaten the quality timeliness of the software គឺ problem with the process of software development problem with specification problem with the leading edge development គឺលក្ខណៈ develop លក្ខណៈ advanced ចឹងណា leading edge ហើយ business risk គឺមានដូចជា threaten the viability of the software គឺមានដូចជា building a system that no one want building a product that does not fit the strategy of the company building a project that sales don't understand losing the support of senior management losing budgetary of the personnel commitment ហ្នឹងគឺតាក់ទងទៅនឹង risk គឺវាមាននៅ category ចំនួនប៉ុណ្ណឹងដូចយើងឃើញហើយ project risk technical risk ជាមួយនឹង business risk ហើយ risk identification គឺមានដូចយើងឃើញហើយ checklist សម្រាប់ risk ហ្នឹងគឺមានដូចជាយើងធ្វើការ identify បានតាមរយៈ product size business impact គឺ constraint posed by management ឬក៏ marketplace stakeholder characteristic process definition development environment technical to be built យើងប្រើ technical មួយខ្លះហើយ staff size and experience គឺបទពិសោធន៍របស់ staff ហ្នឹងគឺមិនដែរ risk identification can be done by asking a series of questions ហើយ overall project risk គឺយើងឃើញហើយនៅក្នុង section នៅក្នុងភៅពុំគឺវា presents a set of questions that are ordered by their relative importance to the success of the project គឺមានដូចជា question ហ្នឹងគឺមានដូចជា have top software ហើយជាមួយនឹង customer manager formally committed to the support to the projects ហើយយើងសួរយ៉ាងទៅហើយវាមិនដែរយើងអាចធ្វើការ identify នៅ project risk ហ្នឹងបាន end user enthusiastically committed to
the projects and the system ឬក៏ product to be built បាទគឺគាត់ end user ហ្នឹងគាត់ make commitment ទៅកាន់ project ហ្នឹងអត់ទេហើយ are requirement fully understood by the software engineering team or their customer យល់ច្បាស់ទេបាទហ្នឹងយើងអាចធ្វើការ identify ណាបើសិនពួកគាត់យល់ច្បាស់គ្នាទេអាហ្នឹងមាន risk ច្រើនហើយ the project risk degree is directly proportional to the number of negative response to this question គឺ response ជាមក negative កាន់តែច្រើនគឺ risk ក៏វាមានតាមនឹងដែរ product side risk factor គឺ estimate size of the product in line of code ឬក៏ function point ហើយ factor ហ្នឹងគឺមានដូចជា confident in estimated size in number of program file transactions size of database deviation or in size of product from average of the previous product គឺលក្ខណៈដូចថាចេញពី previous product របស់យើងហ្នឹងណា deviation in size ហ្នឹងវាធំឬក៏តូចអីតាមហ្នឹងណាយើងប្រៀបធៀបចឹង number of users number of changes before and after delivery high amount of reused software ហ្នឹងហើយអាហ្នឹងគឺ factor ដែលយើងអាចធ្វើការនៅ product side risk ហ្នឹងហើយif these quantities are large ជាមួយនឹង deviate significantly from the previous project then the risk is high ហ្នឹងហើយហ្នឹងគឺយើងដឹងហើយសិនជាវាធំណាតើតើទៅនឹង quantity ដែលយើងបានមើលខាងលើហ្នឹង or the number are similar but previous experience has less than satisfactory អញ្ចឹងក៏ risk ហ្នឹងក៏វា high តាមនឹងដែរបើន័យថាnumber ហ្នឹងគឺវាប្រហែលគ្នាក៏ប៉ុន្តែបញ្ចេញprevious experience ដែលយើងធ្លាប់ពីមុនមានមកហ្នឹងគឺវាតិចអត់ដូចទៅនឹងអ្វីដែលយើងបានធ្វើហ្នឹងអញ្ចឹងក៏ risk ច្រើនដែរព្រោះយើងអត់មានបទពិសោធន៍គ្រប់គ្រាន់ហើយ customer related risk factor គឺ have you work with the customer before យើងអាចយល់ច្បាស់ពី customer នឹងអត់បើសិនជាយើងធ្វើការមួយគាត់ពីមុនអីចឹងយើងយល់អាហ្នឹងគឺវាស្រួលដែរអាហ្នឹងវាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងក៏គេមានសួរសំណួរអញ្ចឹងទៅ Does the customer have a good idea of what is needed will the customer spend time determine the project scope is the customer willing to establish rapid communication with the developers is the customer willing to take part in reviews is the customer technically sophisticated in the project area is the customer willing to let you do your job does the customer understand the software development process សុទ្ធតែជាសំណួរតាក់ទងទៅនឹង customer related if the answer is no to any question then the potential risk to be investigated បានន័យថា risk អាចមានច្រើនដែរបើមិនជា no ឆ្លើយ no ទៅច្រើនណាហើយយើងមើលតាក់ទងទៅនឹងមួយទៀតនេះគឺ pros បាទយើងមើលឲ្យឡើងនេះហ្នឹងហើយយើងមើលអូខេចាំផ្លែតនេះគឺយើងមើលតាក់ទងទៅនឹង customer process risk ហើយហ្នឹងហើយគឺទំព័រមួយនេះតាក់ទងទៅនឹង process risk ម្ដងdo you have a standard process គឺយើងប្រើ process ហ្នឹងលក្ខណៈ standard អត់ទេឬក៏យើងបង្កើតឲ្យខ្លួនយើង is it documented is it used on the other projects or staff committed to using it អាហ្នឹងតាក់ទងទៅនឹង standard process ណាព្រោះពេលខ្លះនៅក្នុងក្រុមគេអត់ប្រើគេប្រើបែបគាត់ផ្សេងអញ្ចឹងទៅរៀងៗខ្លួនអញ្ចឹងហ្នឹងក៏មានបញ្ហាដែរ Does your company develop training or use training courses are public standard provided to customer to developer ហើយជាមួយនឹង managers ហើយហ្នឹងហើយstandard ដែលយើងបានបង្កើតចេញមកហ្នឹងយើងបានឲ្យទៅ manager ឬក៏ developer អត់ទេ is there a mechanism for ensuring that work conform with the standard យើងមានវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការកំណត់ចេញមកថាការងារដែលគាត់ធ្វើហ្នឹងគឺស្របតាម standard ដែលបានបង្កើតនឹងអត់ have document outline or example been prepared for all deliverable
Và năng cứ dừng khởi nhái the formal technical review of requirement specification design and code have been conducted regularly for the test procedure and cases are the result of this review documented. Is configuration management used? Is a mechanism for managing change used? Bản năng cứ cái trong vậy tại tương tự ta person chỉ miền ca change cả lớn nó hay dương miền mechanism ở dương nó cứ dương phở tam năng ở dương follow việc ở is there document standard statement of work and OSA rồi có SDP is there a procedure of tracking or reviewing the subcontractor គឺយើងមានវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការ tracking review នៅ contractor បើនេះថា subcontractor ហ្នឹងដូចថាគេធ្វើឲ្យដូចថាមានមនុស្សម្នាក់ជួយធ្វើឲ្យការងារដែលគេកំពុងតែ responsible ទៅលើការងារមួយទៀតគាត់ហ្នឹងគឺមកតង់ទៀតអញ្ចឹងណាហើយបើសិនជាឆ្លើយ no ទៅកាន់សំណួរទាំងអស់ហ្នឹងច្រើនទេដូចគ្នាគឺ risk ក៏អាចមានច្រើនតាមនឹងដែរហ្នឹងតើតទៅនឹង process risk technical risk ម្ដងthe facilitated application specific techniques ឬក៏ហៅកាត់បានថា FAST used to aid communication between developer ជាមួយនឹង client are the specific method used for software analysis design implementation testing គឺមាននៅ method ណាប្រើច្បាស់លាស់អត់ទេis more than 90% of code written in high level language គឺ high level language កន្លែងហ្នឹងគឺគេចង់សំដៅទៅលើភាសាដែលលក្ខណៈបែបចេញមក modern ណាគឺដូចជាសេរីពួក Java អាចជា C++ ឬមានច្រើនទៀត JavaScript អីណាអាហ្នឹងគឺសិតតែ high level language ហើយមិន compare ទៅជាមួយ assembly language ណានឹងភាសាចាស់អាហ្នឹង low level language ឯងអាហ្នឹងលក្ខណៈដូចទៅសេយើងមើលអត់សូវយល់ទេ it's not human readable are specific convention used for code documentation define ឬក៏ use software to use គឺមានដូចជា for planning tracking planning tracking ហ្នឹងគឺមានដូចជាកម្មវិធីដូច Trello ណា TRELO Trello board គឺយើងអាចធ្វើការប្រើវាសម្រាប់ធ្វើការ tracking នៅ process ការងារដែលយើងកំពុងធ្វើនឹងបានto control or track change configuration management to support analysis and design to create prototypes to support testing to manage documentation are metrics collected for all software projects បាទបើសិនជា no គឺដូចគ្នា risk សម្រាប់ technical risk ហ្នឹងគឺមានច្រើនហើយproactive approach to risk គឺមាន series of activity ក្នុងនោះគឺមានដូចជា identify the risk using the checklist ឬក៏ corporate database ហើយមានដូចជា placement checklist គាត់ឧទាហរណ៍ហើយបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាមានចម្ងល់អីអាចចូល check មើលបាន analysis of risk to see how they affect the project គឺមានដូចជា impact នៅ catastrophic ឬក៏ critical marginal ឬក៏ negligible គឺយើងឃើញថាcatastrophic ហ្នឹងគឺលក្ខណៈដូចថាភ្លាមហ្មងណា impact វាកើតមកគឺ impact ខ្លាំងហើយភ្លាមទៀត critical នេះគឺខ្លាំងហើយបើmarginal នេះវិញគឺលក្ខណៈដូចថាវា small ទេហើយបើnegligible ហ្នឹងគឺវាកាន់តែតូចទៀតបើន័យថានេះគឺធំជាងគេបន្ទាប់មកអញ្ចឹងទៅអានឹងតើត្រង់ impact ដែលវាកើតឡើងណា risk driver component គឺមានដូចជា performance support cost ជាមួយ schedule risk prioritization by rating គឺមានដូចជា probability impact planning for a likely គឺ high impact risk ដែលយើងអាចធ្វើការ avoid ឬក៏ control plan monitor ឬក៏ resolve បាទនេះគឺតកតងទៅនឹង USAF risk component ជាមួយនឹង driver អញ្ចឹងចាំខ្ញុំធ្វើការ zoom in ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាចាំមើលបាទនេះគឺ category of impact
គឺលក្ខណៈដូចខ្ញុំអានមិញហើយដែរទេនេះគឺតកតងទៅនឹង catastrophic គឺខ្លាំងហើយ critical នេះគ្រាន់បន្តិចហើយ marginal ជាមួយនឹងnegligible ហើយ risk driver component គឺមានដូចជា performance support cost ជាមួយនឹង schedule ដែលយើងបានមើលហើយ1 2នេះគឺយើងមើលអត្ថន័យនៅខាងក្រោមគឺមានតែសេប្រាប់ទី1ហ្នឹងគឺបានន័យថា the components of consequence of undetected error ឬក៏ false បាទគឺយើងអត់ detect អត់កើតតកតងទៅនឹង error the component consequence if the desired output outcome ហ្នឹងគឺ is not achieved គឺលទ្ធផលចេញមកគឺអត់សម្រេចបានតែយើងចង់បានណាអញ្ចឹងវាមានអីគេខ្លះដែលថាយើង failure ខ្លាំងគឺ failure to meet requirement would result in mission failure ហ្នឹងគឺសំខាន់ហើយតកតងហ្នឹងគឺតកតងនឹង performance ជាមួយនឹង support ហើយនេះគឺមានដូចជា significant degradation to non-achievable of technical performance អាហ្នឹងគឺទី2 non-responsive or unsupported software ហ្នឹងហើយមើលមកផ្នែកខាងនេះវិញគឺ cost គឺមានដូចជាជាមួយ schedule គឺ failure result in increased cost ក៏ schedule delay with expected value គឺធំជាង$51ហើយ significant financial shortage budget overrun likely unachievable delivery date failure to meet the requirement នេះគឺចូលមករៀងក្រោមតិចណាអត់សូវខ្លាំង to meet the requirement would degrade system performance to point where mission success is questionable គឺមិនមែន success ហ្មងទេហើយ some reduction in technical performance minor delay in software modification failure result in the operational delay or the increased cost ដែលវាអាចចេញពីប្រហែលជា100k ទៅ 500k some shortage of failure resources possible overrun and possible slippage in delivery date បាទហើយខ្ញុំចង់លើកតកតងទៅនឹងពាក្យ significant នេះហ្នឹងគឺតកតងទៅនឹង situation ដែលវាមានលក្ខណៈ impact ណាបាទទៅកាន់ software ហ្នឹងហើយដូចគ្នានេះគឺ would degrade គឺមានអាច cause នឹង problem ហើយហ្នឹងហើយនេះគឺចំណុចទី2តកតងទៅនឹង critical category of impact ហើយយើងមើលចូលមកខាងក្រោយទៀតគឺមាន failure to meet the requirement would result in the degradation of the secondary mission គឺអានោះមិនសូវសំខាន់ប៉ុន្មានទេហើយ minimal to small reduction in technical performance responsive software support cost impact ជាមួយនឹង recovery schedule slip with the expected value ពីប្រហែលជា 1k ទៅ 100k ហើយ sufficient financial resources ហើយ realistic achievable schedule ហើយនេះគឺតិចមែនតើចុងក្រោយគឺតើ failure to meet the requirement would create convention or non-operational impact ហើយ no reduction in the technical performance easily supported software error ដែលវា show ចេញពី minor cost ឬក៏ schedule impact with the expected value ដែលវា less than 1k ហើយ possible budget underrun ហើយ early achievable delivery date ហើយពាក្យដែលថានេះគឺគេនិយាយថា possible slippage in delivery date ហ្នឹងគឺបានន័យថាវាអាចនឹងធ្វើការ reduce នៅ quality ណា quality នៃកម្មវិធីដែលបានបង្កើតចេញមកហ្នឹងអាហ្នឹងគឺតកតងទៅនឹង impact ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមើលតកតងទៅនឹង risk table មួយទៀតនេះគឺយើងឃើញថាមាន risk មាន category មាន probability impact ជាមួយនឹង RMMM ដែល R triple M ហ្នឹងគឺបានន័យថា risk mitigation monitoring ជាមួយនឹង management plan ហើយ risk ហ្នឹងគឺមានដូចជា customer will change requirement ហើយវានៅក្នុង category មួយណាគឺនៅក្នុង category project size risk ហើយមានច្រើនទៀតដូច lack of training on tool គឺនៅក្នុង business impact risk less reuse than plan គឺនៅក្នុង PS បាទនៅក្នុង PS
ហើយ size estimate may be significantly low នៅក្នុង PS ដូចគ្នា product size risk ហើយ staff turnover will be high អាហ្នឹងគឺនៅក្នុង risk associated with staff ជាមួយនឹង experience ហើយ delivery deadline will be tightened គឺនៅក្នុង BU business impact risk ហើយ end user resist នៅ system BU ដែរ funding will be lost CU គឺតើនៅ customer relation risk technical will not be meet expectation ហ្នឹងគឺតើទៅនឹង technical risk ហើយ staff inexperience ST គឺតើទៅនឹង risk associated with staff size ជាមួយនឹង experience large number of user than plan គឺនៅក្នុង product size risk ហើយអានេះគឺភាគរយដែលអាចនឹងកើតឡើងគឺមានដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញនេះហើយនេះ impact គឺ average of 4 risk component impact value គឺប្រហែលប៉ុណ្នេះហើយនេះគឺបានកំណត់ចេញមកអញ្ចឹងយើងមើលតើតទៅនឹង RMMM plan ហ្នឹងដែលបានន័យថា risk mitigation monitoring ជាមួយនឹង management mitigation ហ្នឹងគឺ how can we avoid the risk monitoring what factor can we track or that will enable us to determine if the risk is becoming more or less likely ហើយ management គឺ what contingency plan do we have if the risk become a reality ហើយ RMM plan ហ្នឹងគឺវាជា document all work performed as a part of risk analysis ហើយវាត្រូវបានប្រើប្រាស់ដោយ project manager ដែលជា part មួយនៃ project plan ទាំងមូលតែម្ដង Alternatively each risk is documented individually using a risk information sheet ឬក៏ RIS យើងមើលទៅគឺនៅខាងក្រោមនេះគឺជា template ដែលយើងឃើញនេះគឺមានដូចជា risk information sheet មានដូចជា risk ID date probability impact នេះមានដូចជា description refinement contact investigation ឬក៏ monitoring management contingency plan ឬក៏ trigger current status originator ហើយ assign នៅចំថ្ងៃណា other method គឺមានច្រើនទៀតគឺមានដូចជា learn project management ឬក៏ risk management ហើយយើងក៏អាចប្រើប្រាស់នៅជាលក្ខណៈដូចថា Cristobal for risk management severe risk management summary គឺ risk គឺវា uncertainty ហើយវា loss ហើយ the uncertainty ហ្នឹងវា expected as a probability the loss is impact of the risk being run occurring we must attempt to control risk we cannot eliminate risk but we can take the right risk នេះគឺសុភាសិតចេញពី Peter Drucker នេះហើយ we can avoid some risk we can reduce the impact of the others we need to anticipate risk and it can be done by using checklists and people with experience to control risk effectively we need to use like all risk management plan the risk management plan will cover more likely higher impact risk and then have to identify what should be done before running the risk rating បាទអញ្ចឹងយើងមើលមួយសារទៀតយើងមើល skim through វាទៅគឺ risk វា potential problem might happen វាមាន2គឺ change ឬក៏ probability of occurrence ឬក៏ consequent loss or impact can we avoid yes but not all we are concerned about the risk run in the ហ្នឹងហើយជាមួយនឹង risk that people use ទី user use ហើយភាពខុសគ្នារវាង reactive ឬក៏ជាមួយនឹងមួយទៀតគឺ proactive គឺ identify the risk likelihood of what happening estimate their impact ហើយនៅក្នុងនេះគឺយើងអាចធ្វើការ manage the risk បានដោយធ្វើការ avoid reduce likelihood prevent ឬក៏ contingency plan risk category គឺមានច្រើនទៀតគឺដូចជា project risk technical risk business risk ហើយ risk identification គឺមាននៅ checklist ដូចយើងឃើញ product size business impact stakeholder characteristic process definition development environment technology to be built staff size my experience overall project risk គឺមានសំណួរច្រើនហើយនេះគឺ product size risk factors
customer related risk factor process risk factor technical risk factors proactive approach to risk គឺវាមាន series of activity ដូចជា identification analysis of the risk prioritization ឬក៏ planning ហើយ USAF risk component ជាមួយនឹង driver គឺយើងមើលហើយទៅក្នុងនឹងមិញ risk table គឺមាន risk category probability impact ជាមួយនឹង MMM បាទនេះគឺពាក្យពេញមកពី risk mitigation monitoring ជាមួយនឹង management យើងមើលហើយដែរវាគឺជា document all work performed as a part of risk analysis ហើយវាត្រូវបានប្រើប្រាស់ដោយ project manager ដែលជាផ្នែកមួយនៃ project plan ផងដែរឬក៏យើងអាចប្រើប្រាស់នៅ RIS ដែលជា risk information sheet យើងមានឃើញហើយព័ត៌មាននេះហើយមាន method ច្រើនទៀត Jimbo គឺ Sabo ឬក៏ Severe risk management ហើយហ្នឹងហើយគឺយើងបានមើលហើយគឺនេះគឺតាក់ទងទៅនឹងមេរៀនទី9គឺនិយាយអំពី risk management យើងចាំមើលថែមទៀតនៅក្នុងមេរៀនទី10យើងនឹងលើកឡើងអំពីអ្វីតាក់ទងទៅនឹងមុខវិជ្ជា software engineering method ហ្នឹងអញ្ចឹងអរគុណចំពោះការតាមដានរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀត